Ok, hnub no kuj no kawg nkaus hab na, tab sis mas sov thaj tsam li 34, ces kuv rov qab tuaj ua kuv lub me nyuam seb los yog kuv lub chicken coop nyob pem Pacific na. No yog dav 12 nte 24, hais tas los hais dua hais li qub. No kawg nkaus li. Tam sim no twb tab tom sam sim tso cov qhab no tas rau lawm ces thiab thaiv hauv no tas lawm ces uas yuav muab vov xwb, vov tas ces mam mus liab thaiv na, no kawg nkaus li. No no na, no ces kuv rauv taws li no ces kom sov es mus ua pliag no los rauv taws no ces thiaj tau taws nte ces thiaj nyob tau. Cov nplua qaib na yog tias tsis nyiam qaib mus no, tsis nyiam ces yeej tsis phau no na. Lub tsev no yog kuv ua tag nrho thaj tsam poob li 4000 na. Suav cov mus tsuas yog cov khaum siv yus yuav no xwb, rau qhov cov ntoo los kis thiab tseem tau plais vuj thiab. Ces ua tag nrho ub no ces cost li poob li 4000 no los mas. Tsis nyiam qaib thiab ces tsis phau thiab na. Peb cov nyiam qaib na ces nyiam qaib thiaj los phau no xwb. That's a hobby. Ntawm no ces kuv tso cov ncej li kuv hais ni tag nrho tuab tuab rau na. Tso cov ncej tuab tuab rau lawm. Mus ua seb hnub no kom kuv yawg Nplua tuaj nrog kuv nqa cov txiag ntoo vov rau hnyav lawm. Cov ua no mas yus ib leeg yuav tau, tab sis mas thaum yuav nqa cov uas txiag ntoo mus vov saum no ces zoo nkaus yus yuav tau nij pab lawm na. Saib snow dawb paug xwb. Snow dawb paug xwb tab sis mas kuv yeej phab nyaj ua kom tas xwb na. Muab taws ntau lawm ces kuv tsis ntshai lawm, no no los kuv rauv taws kiag xwb ces ua ib pliag sov ces no no ces rauv taws rau xwb. Ces tsam no sab no kuv tuaj the other side na. Nyob rau qaum teb no mas thaum kuv tsis ua rau hauv av, ua hauv av ces hnub ces yus nkaus nkaus qias neeg ces yus yuav ntsib teeb meem na ces kuv thiaj tsis kam ua, kuv thiaj ua lawj no xwb. Tsis zoo li California thiab some else, lwm qhov, some place else los yog lwm qhov chaw na. Ces koj ua lawj no rau qhov muaj tej thaj chaw mas nws yog av xauj zeb ces koj ua tau rau hauv av, muaj tej thaj chaw av nplos av dub li ntawm no ces nws koj ua rau hauv av cas pem no ces ntuj los nag snow melt ces qhov twg qhov ntub ces qias neeg ntsuav, ces qaib ko taw tu tas thiab. Tab tom yuav lug tias thaum twg vov tas xov tas lawm no ces mam kuv mam rov qab update rau nej saib. No kawg nkaus na, tab sis yog yus nyiam ces phov tau zog li. Yog ua tej lub tsev qaib luaj li no los yeej tshooj yim na, yog koj ib leeg xwb na, sib zog tas tas na. Muab thaij li no tso rau cov phooj ywg qaib saib. Cov hauv no kuv cais tej hoob tej hoob yog uas, tej hoob tej hoob no yog plaub khum plaub na. Ces kuv xuas lub ATV no nrau cov snow no rau tid ua ib txoj kev no thiaj thauj tau cov ntoo los mus ua rau puag tim kev tid na. Kuv xuas ATV nrau kev na, tsis nrau no ces tsheb los tsis tau. Ces siv cov ntses no coj los mus ua, coj los mus tiv cav xav fab sim fab ua fab no, siv tes kaw tes ub tej no, no coj los txiav thiaj yooj yim rau yus na. Coj nej saib no na, twb vov tas no ces thiaj thaij tas ces rov qab mus update rau saib na. Ces mus sib ntsib dua cov nplua qaib na.